Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, čiăng hưn klei khăp Ih ti aguah, leh anăn klei sĭt suôr Ih ti tlam. Klei Aê Diê Blŭ mtrŭt drei ksiêm hriăm, mđing hmư̆ Klei Ñu Blŭ grăp hruê čiăng dưi čhuang êbat ngă bruă kơ Khua Yang. Alum kơ diih mđrăm mbĭt ksiêm hriăm klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mâo akŏ: Klei kwưh iêô mthưr, mă mơ̆ng dua êlan Klei Aê Diê Blŭ, Klei Bi Hriêng kdrêč 1 dơ̆ng mơ̆ng êlan 22 truh êlan 23. Ơ phung mluk, dŭm boh sui diih srăng khăp jing mluk? Dŭm boh sui phung mưč srăng mơak hŏng klei diñu mưč, leh anăn phung mluk bi êmut kơ klei thâo mĭn? Dôk hmư̆ klei kâo ƀuah: Nĕ anei, kâo srăng tuh mngăt myang kâo kơ diih, kâo srăng brei diih thâo klei kâo blŭ. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 1 êlan 23: Dôk hmư̆ klei kâo ƀuah: Nĕ anei, kâo srăng tuh mngăt myang kâo kơ diih, kâo srăng brei diih thâo klei kâo blŭ. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya mta klei mrâo mrang klei knhâo hiu hưn? Wĭt lač kơ klei iêô mthưr, ya klei srăng dưi mă tŭ? Mơ̆ng klei anei, si klei bi mđĭ ai drei tui duah Khua Yang leh anăn gưt ngă hlue Klei Ñu Blŭ? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hŏng ai tiê khăp leh anăn ruă ênguôt kyua phung mnuih soh, klei knhâo hưn êdah klei ƀuah khăng ktang: Ơ phung mluk, dŭm boh sui diih srăng khăp jing mluk, mơak hŏng klei mưč, bi êmut kơ klei thâo mĭn hlăm êlan 22. Ƀiădah mbĭt hŏng anăn jing klei iêô mthưr bŏ hŏng klei kwưh akâo: Dôk hmư̆ klei kâo ƀuah nĕ anei êlan 23a. Klei Aê Diê čang guôn nanao jing phung mnuih soh lŏ wĭt hŏng Ñu, wir đuĕ kơ klei hdĭp hđăp, anăn yơh jing klei mblang yuôm hĭn kơ klei kmhal kơ klei soh. Khua Yang amâo tui duah mnuih jăk klă amâodah ênuah ênô kluôm ênŭm ôh, kyuadah jih jang mnuih soh leh sơăi, leh anăn amâo tơl mâo klei guh kơang Aê Diê ôh hlăm hdruôm hră Rôma 3:23. Ƀiădah Ñu tui duah phung mnuih mâo ai tiê thâo kmhal, wĭt lač kơ klei Ñu iêô mthưr hlăm hdruôm hră Y-Luk 15:7. Lŏ wĭt amâodah kmhal amâo djŏ jing klei bluh ai tiê ôh, ƀiădah jing sa klei čuăn kơ klei hdĭp. Mâo dua klei ƀuăn yuôm pioh kơ pô mđing hmư̆ Klei Aê Diê Blŭ leh anăn tŭ ư lŏ wĭt hŏng Ñu. Klei ƀuăn tal sa: Dôk hmư̆ klei kâo ƀuah: Nĕ anei, kâo srăng tuh mngăt myang kâo kơ diih. Mă tŭ Mngăt Myang mơ̆ng Aê Diê jing klei dưi lŏ mjing mnuih mrâo, mâo klei lŏ kkiêng mrâo Klei Mphŭn Dơ̆ng 1:2, jing mă tŭ klei bi mlih mrâo, klei bi mlih mơ̆ng hlăm lam hlăm hdruôm hră Kôrantô 2 5:17, leh anăn mă tŭ Yang Mngăt Jăk jing Yang klei sĭt nik hlăm hdruôm hră Y-Yôhan 14:16-17. Klei ƀuăn tal dua: Dôk hmư̆ klei kâo ƀuah: Nĕ anei, kâo srăng brei diih thâo klei kâo blŭ. Hlăk drei êran nao kơ Khua Yang hŏng klei luă gŭ kmhal kơ klei soh, snăn Khua Yang brei drei thâo Klei Ñu Blŭ. Boh blŭ thâo mblang jing klei dôk hŏng hlăm Klei Mphŭn Dơ̆ng 4:1, Y-Ađam dôk hŏng H'Êwơ, mô̆ ñu. Blŭ mdê, tơdah drei luă gŭ êran nao kơ Aê Diê, Ñu srăng brei klei sĭt nik amâo djŏ knŏng jing klei mĭn, klei thâo săng ôh, ƀiădah bi hlai mŭt jing sa hlăm klei hdĭp drei. Hlăk anăn drei srăng thâo săng Klei Aê Diê Blŭ hŏng klei mrâo mrang, leh anăn Klei Ñu Blŭ srăng bi mlih drei. Drei dưi thâo Klei Aê Diê Blŭ hŏng si êlan? Hŏng Mngăt Myang Aê Diê tuh ti dlông drei. Brei drei hdơr Mngăt Myang Aê Diê leh anăn Klei Ñu Blŭ nao mbĭt nanao, amâo dưi bi ktlah ôh Êphêsô 5:18-19. Blŭ mdê, amâo mâo Yang klei sĭt nik snăn drei amâo dưi thâo săng ôh klei sĭt nik, thâo kral klei Khua Yang čiăng hŏng klei Ñu iêô mthưr hŏng klei kwưh. Brei drei êran nao kơ Aê Diê leh anăn ksiêm hriăm Klei Ñu Blŭ hŏng klei luă gŭ, mđing hmư̆ klei mtô bi hriăm, bi êdah mơ̆ng Yang Mngăt Jăk. I Têsalônik 5:19-21, leh anăn drei ksiêm dlăng hlăm Êphêsô 4:30. Anăn yơh jing klei duh knhâo thâo mĭn kơ grăp čô drei. Khăp êng, si ngă drei wĭt lač kơ klei Khua Yang iêô mthưr drei lŏ wĭt hŏng Ñu leh mơ̆? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, bi mni kơ Ih kyua klei jăk, klei sĭt suôr Ih pioh leh kơ kâo. Akâo Ih brei kâo thâo kral klei jăk Ih leh anăn wĭt lač kơ klei Ih blŭ hŏng klei luă gŭ leh anăn đup gưt. Amen. Thâo kral klei Khua Yang čiăng grăp hruê, dôk hmư̆ Klei Aê Diê Blŭ mtô mtă. Êlâo hĭn ksiêm hriăm Klei Blŭ Khua Yang, gưt Klei Blŭ Ñu, klei hdĭp êđăp ênang. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.